Bueno, subí un video yo, no hace mucho ni hace tampoco poco cerca, pero subí un video yo de una Ford F-150 que me hacía ruido y la desarmé y la volví a armar y encargué yo del Amazon, encargué todo el juego que vienen estos, viene la cadena, viene las guías de la cadena y la armé para atrás y siguió haciendo y el ruidito todavía no se le quitó, o sea que nomás le hacía el ruido al encenderse, sonaba pues no un sonido que no gusta, pues no me gustaba. Bueno, la armé, siguió el mismo ruido y buscándole y preguntando, pues estas cosas que ordena uno en el eBay o que las compras en una refaccionaria son de plástico, un plástico duro. Y estas me di cuenta que estas no son muy buenas, no son buenas, estas son de plástico. Como puede ver, mira, es plástico duro, negro. Bueno, pues la desarmé de vuelta y al desarmarla, pues me di cuenta de estos. Son de un modelo más viejo, pero del mismo motor. Y la encargué, pues las compré. Como puede ver, mira, son de fierro, completamente fierro, vaciado. Bueno, ordené estas, las puse y remedio, se le quitó el ruido, señores. Así que si tu troca o tu motor 5.4 tiene el ruidito ese enfadoso que todas traen casi, que no se les quita, pues este es el remedio para que se le quite el ruido. Yo las pedí para las pedí de un modelo, de una Ford F-150, de una, no sé, me acuerdo si fue 99 o 2000. Así las pedí yo para un motor, pues es el mismo motor por dentro todo. Nomás estas cambian que antes las hacían de metal, miren. Y ahora mucha diferencia a plástico. Plástico no aguanta nada. Bueno, pues le cambié esto y la troca serenita. No se le dio el ruido ni nada. Que sientes que se va a salir un pistón o algo. Y, y por remedio, bueno, pues quería compartirlo con ustedes para que el que ande batallando, que le cale esto lo que yo hice y se le quitó. Porque mucha gente me decía que no, eso, la troca si son, no se les quita el ruido, no se les quita el ruido y se le quitó, señores. Se le quitó el ruido. Fierro y plástico. Ve usted la diferencia. Bueno amigos, espero les sirva algo este consejo. Gracias, adiós.